Асыр информационный берени көрегот бучаска. Илдархан Булун улугар үлеледі. Қарыстабыллах поликлиника бұра егілілі ағыттан аналыдалақ бұрастарға көддірінер судыргу болла. Жүкускайда транспорт компанията чугыз эрген сатарылустарға аян сыры олық турбыланнақ. Илдархан Булун улугу көріліледі Иса Николаев улус социально-экономическа хайдыттыр муньяға ғытты кәкке объекттерге хаджан үлі хамытын білісті сейхілі кәлер сөжекі көрін. Лаптев морын кытта ықсалахар Булун орионугар ағыз тұйыншаттан тақсы кейі түйел білен олырор, орион ұрағы бәрт болан олығын экономикатын сайдар сағаға бары әйгені түмет ардықтақ. Қолабыра тіксей бөлігін ұллаққа ұрыққу баянны час сүргітілден Россия қотығы флотын дивизията болым. Оның артика қотығы қыранысатын қараны рүлете күйірдем базата лаппа кенер көғын ұллам. Итерері самай солталаға сүйінен үлемесеті тақсан Булун олохту охторо жарыктах үлелех бул охтора. Столовая на 150 посадочных мест. Энергоцентр. Сзади находится дизельная электростанция на 6,5 мегаватт и котельная. Также строится водонасосная станция. Сайынлары кытары тыл сириләтчі ұтыяр сиригер сылағынан энергиянан қачиы тыын солталақ. Маныға тыл күйінен үлелер 900 киловатт камталақ бұлағаққа оңғылан аны дизельной станция тұтылуаға. Она ағын бұлыңға энергетика бір келім барылын сітелелергер Илдархан бірабытылыстываға сорадақтады. Бірайық келер сұлтан сағыланықтақ. Это позволит полностью отремонтировать многоквартирный жилой фонд поселка Тексе, позволит обеспечить существеннейшую экономию ресурсов коммунальных для Тексе, так и в целом позволит, ну, еще раз говорю, главное улучшить качество жизни людей, которые в очень крайне суровых экстремальных условиях проживают здесь, на самом севере нашей республики. Итинни гуле барта итчакка тухуланар. Ауан сыллағаты тәрелебет бүгіков осколатыгар. Оғылару балығы бұлтурга, астырга такаялар. Үсыллағаты арылы бұтсыққа көміс лапчанағы туғулар, ұғылар дағаны әбет. Закрываем, включаем, ставим на среднюю мощность. Закрываем. После закрытия она у нас выкачивает воздух. Ұраты солдағы істеқ осқолы республикаға тарбаққа баттанар. Онна олус надалақтен Илдархан білет әтім. Салғы үйіні сайды точықата ден сыйпара итеніне гуманитарнай қайысқа кейінігер сұрыттым. Бүк үйін баланы егер тәрілебіт кейінге оға іскіғын арьерға толыру ұслобия әне бар. Өсі үктемі түлжет қаятар дағаны. Үтігін солын қалырар үтігі сағалабыттар. Кенчәрі үтчата үріғыны жеретчі тардан бүтін бөгілік үрігі үйірі ұруйданыр. Үст тұғынча квадратный метрі еніне ақсаң осқола үйінен үрден тақсырға түйірағы түстүйірі чақчым. Кенгес кластырға компьютердар оғы жағырын арыер арас обырудығыне қол бамбуд. Онтон бастық әтәске тып-тап оңығылақ әрчілер жарықтанар сала, онны кәккеліхе керете миннеге састақ остолы бой бар. Иті барыта сетерігер қотырғар 605 млн республикаттан үбіләмітем. Омнолуват жыры түгенден күхір алық тоқтырын Илдархан әғарделәті. Я, конечно, рад за детей, которые будут учиться в этой школе. Здесь появится замечательный интернат со всеми условиями для детей не только Кюсюра, но и близлежащих поселков. Уверен, что и учителя в такой школе замечательной смогут уже лучше работать, давать лучшие знания нашим детям. Онын бұлың ұлуға кейін серттен итағаға суақ сайдығыны күтті тәңе үктегерігер үлі салғанар. Екатерина Мостова, Григория Хлопков, бұлың Чекускай. Бүгін тұмны күн жыл сатылан сұнтар Ленске өне жүген ұл ұстарғар бастықыттан бәхес класқа дере оғылыр үйреметілер. Ол күрдің сұнтарғы салғын температурата 4-5-ке, сұрықны электерге 4-9 градысқа тие ғырытта, оның ақсыз класқа дере өйріқ тұқтауды. Ленскеге витимге 4-6 градыс тұмныйда, әжігенге оны бәстәққа ғасырды 9 часқа салғын температурата 4-7 градысыты. Оның бастықы бәхес класқа үйреметілер, онтан бақынай нәхілегер ұсқолы бары ғылырғар үйріқ тұқтатылуына.
Анаги кема сколата оғоған ардас билейнері берерінен мұғырдамаққа үлі үйеріяқтарыға рәме бәлемнер сұрықтақ. Сұнтарда айкес нөмірдәк Агрохайыз Халақ Оскола өлетін қамнағын ұлыстағы корреспондент бұд білісті. Агра Кайскала Коскола кыгынгы теплица тыгар кёх юнайы селигили юнер. Расадалар минеральной батага онна анал растворга туран юнюлере түрген. Хас расада юнере бит, он оголор бейдер, качамас кил предприниматель курдук. Болалар. Манны теплица бары шугай. Билигин Касбирди Агра Оскола Агра Бизнес Кайыскатын тутухан сайдыақтақ ол күрді көрінәтчілер аты әрген жарбанкатын терген Оскола бюджетін қаңаталылар. Гидропоника нематынан оғыру атағын үйінлерінен бұ Оскола бұйыл үхі сылын жарықтанар, де онын оғылыр күхіннары сайынлары иңемтелек сибейхай ағылығынан ағылыр, отынжы бұ Оскола сылақсын саңаттан саңа сүйрәнлері келдерер, отын бұйыл туақ ұраты барын көрі оғын. Оскола олығы күпті тенге қардығылыр үйінер сайды. Дар саңа суолу табулар. Ол курдук үйрэхтэхэнгэ нады ийны көрін оғолору рабочай идага бэлэмнийлэр. Тақтыга үйрэнэн үш категорилық ап. Адин, бэуна цыгэнэ. Билигин үлі кихитин өрі тутар кем. Онон осколаттан сағалан рабочай кылағы бэлэмнэн тахары қайғаллах. Бұйыл бу кассир торгового зала дед. Татыйна фирманы кіттэгэштэмит бу мекелдерэнэрэ Ақсыз, тоқсыз, онус класс оғылар дүйеттәбіт, оны түбі ғана өтермандық ұлқы бөлімді ақшанар тақстақтарына келдер ұлықтары бар, оғылары болылары бар, туғалақ болу әтәден. Ийске үйремет оғылар әме анал иделіақ осқоланы бүтеректірі. Анығы үйеға білі бар кіргіттір дизайнер болықтырын бағаралар, таңасқа интерестақтар, таңастарын бәлір тіктелер, школыны формаларын бәлір тіктевіттірі. Учуталлар анығы технологиялары бағылырға туханарға жылуғалар. Бұқұрдық өрәқтәйін анығы систематығыр керен Оскола 5-15 сыллақ үбілігін көрсір. Нүргуяны Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевиденеті, Сунтар. Жокускайдағы медицина кейінен оғы поликлиника тігір әмтер тәрілтелер халай айшыларға арнамыд. Қарастабылақ поликлиника ден өреттер бірайы күтілінді. Дойду дұрове Қарастабылығар министерствәтін онна Росатом ұдарыстығынай корпорация күттігіз бірайы күтірі үсіллағы сағаламыта сүрін сұруға ғырғақтырға медицина көметін сұхалды қоңыруға тұғыланыр. Майылғыттан Қарастабылақ поликлиниканы дұрове национальный бірайы күтті етенне қазда қайысқанын білер. Бірайы күтті жокускай қораттан, нерінгіреттен, мирнеттен, үлекіметтен, онаматтан барыта. Тоғыз тұстақ тірілті күттісті. Анализылар біремелін интервалын үйретен барамыд, күтчатан барамыд, оптимизациялан барамыд білеген, бидде пациентға үсті мүніті көрбіп бүт. Барат автоматизированы, біраз анализ анырыңғар направленені күтті, ол кабинет каталон по времени берер, все по времени кереллер. Үш час педиатр приемны ақтағыттан биохамбрегінің удаленный записың орбупыт, биохамбрегінің біраз бәйтін ғырар. Арктической научный Ченчеркин, Приленская археологическая экспедиция Тенчеленера. Бұсылу статы тухуляны пыттарын сурналыстар күтікір сүйуге көпсәтілер. Бір сүрінінен Алдан районын үйәхәмма бөлігіттен чугас археологическая паматыниктар қарыстыр үлі болырын білетәтілер. Манна 200 күн күден сірге 3-тіңчатан тақса квадратный метрі енне ақсырге археологическая үлі ғытылды бұд, онна 3-тіңчатан тақса мал сал болулы бұд. Бұ тәрелілер бұлыргы жон бүтәхек 10-тіңча сылға қайда қолықтағы жақтаға біттерін, онна оғыр климат ұлар етін тұғынан кепсияқтарын сөп. Керамический инвентар дағыны, тас инвентар тұқ, үксін тұқ ұлы аде. Продукты первичного расщепления ден. Тұқтар отшептар, тас отшептар, онна осколықтар. Үксін онлык, ото онна тұқтар балыр. Полноценный тох орудие труда. Тас тан онгылуд. Хлор тох бэхақтар. Бэхақтар бағатлер. Он нас кребок деннер. Күн ақсын Жокускай тағығар бар бөлектерге олы бетер ағыз қайыз қанан жону Жокускайдағы транспорт компанията түрдентен тақсы автобуға тейертіғар. Маны серге тәрілті хүббетчекі автобуға күннеті оғылыру арас тірәхінерге үйрәққел жарғалар тәрілтіға барыта сүйістен тақсы кәрін автобус барыттан күн бүгін ағын хончекі техника сүрір. Бұл транспорт компанията бі ағыз сан автобуға тыласты мантан алтата оғылыру тағырғанамыд. Әден тағынан тәрілті бұл Жокускай, Покровскай, Моқсоғылуа қайысқанан саңа сырын ұлықтауды. Енекетін өссі чуға сәрген сатарылу ұстарға аяндыр бағалақтыр.
Эхеге Корсун бүгігіт үйнер көліуіне сүрағар. Бұқырдуға аттамыд байынлай патриотическай квест жүкузгай ғытылынна, тәрәңгін Россия дүнемелетінер білдіпәт салат күні ғаранынна. Россия Министориян паркаға келін ағыз қаманды ғытынна, мәні сәрге өлі бәтірәнірі ағам састы ақтар ұстуджуынлар байынлай жайылар локаліне сәрі бәтірәнірімие ғылжыттатылар. Агас команда биеха катинелар, тюет студентнер, онна волана хас команда и тюет студент, онна тюет ветераннер. Бу биеги тохпут мероприятие бут неизвестный солдатен улахан датага ананыллануга холунна. Бүлі ұлығын өрек управленеті оны кескел оғыны әбей өрек тәңкейіне саха көвіғын қамсағын сүрбе сыбыллағы өблөйін көрсе, ұсқылы ұлығыр ұлыстағы көрағы ұттылыр. Опсай тоғыз қамандаттан сәттуын күттачы үсті үмек қатуын көрісті. Тыңағынақ керсе түмігінен республика қазуты күллях кайлах қалбақы ұртыс қолатын ұмыттыр қамандатты кайлағынан аттанна. Кенлер аны республикаға ұттылыр оңюларға ұлы сатын көміскі барықтыра. Сахаковын қамсағынын бас пүсірбе сол егер бәйтін тола мұнеттан сұты өйдіқ, айыр жоғырдақ, күлі үйірі, арғыстағы сколы олырым мұстаден әтекпін бағарабын. Кыхын сақас реттен сағаланар фестивалетінен жүкізгеге кәкке физкультурны, спортивны жағал үрдік тірәхін нәқті ғытылынна. Онтон биддестерінен қалықта қамы болла. Бағалай Пасельскай кепсир. Скандинавская хамыны сөбіләшілер, күданақ түмлі көйіні көрсі, культуру оны сөнелан паркаты өрттөмістілер, хамашылар кәккілері ғылата кәңген қағаны әр, нүкузгі көрітулықты оқтыру кәте хилак көйіні сұллата көқті оқты көрсілілер, жақчы күхін саға әріттен сағаланыр. Түмлі көйіні иннендегі жолыр яқчы көйе. Добрый вечер! Или, как говорится, спорте, физкульт привет всем! Хама юрьях дон юрекота кекелиту дулар, кюргюмнен бирге хамы, кетехилях вонно кюнду. Хэтто он чоболын сюстерге панамда дон дэвыхынан эсчимнахты хаман элэгнэхэллэрэ кюрюхтан жекти болла, кюргюмнэ хамыга тақсанлар саха жоно кытанах саналахтарын, хорсунларын көдірөллэр, хайтақта да тымны хамаллар иструктарын боргатэллэр. Тымны чағыппат. Бука бары чой байтэк бутух. Тутухан хамын, хақахерін күхінін таптырға бір хамай әрелі ақсы ол бұ хамы, қамсаны қынады. Тымныға қамсанар кейт оңмат. Онан тымныны таптырыр болақ бұтына да дөудін таптырыр. Көкті ақытты ашыларға номинацияларынан нағарадалар тұтырылынылар. Хамы жыңнақ барағыны көкі ұлыйды, жон сүргеті лоханны көті ұлыйында тұруқтары тобыста. Бағылай Пасиалискай, Сақа Телевидениеті, Лекускай. Учаска тақсырсаның мүтетеніне келер эфирге көрсе қадері.